Noj qab nyob zoo txog tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug uas nej sam sim los mloog kuv cov dab neeg nyob rau saum huab saum cua no thiab. Yog li no hnub no kuv yuav rov qab los hais ib qho dab neeg, tiam sis zaj dab neeg no mas nws yog dab neeg hais txog ntawm kwv tij Los Tsuas los yog kwv tij Nplog xwb. Thaum ub muaj ib khub niam txiv Nplog, nkawd tau sib yuav los tau ua ib lub neej tau los nyob ntau ntau hnub ntau hmo los yog ntau xyoo los lawm. Nkawd nyob nyob ntau ntau xyoo los mus nkawd kuj muaj rhawv tau liaj, kuj muaj liaj muaj teb. Ces nkawd mus ua liaj ua teb txhua niaj txhua xyoo los nkawd tsuas yog nyob rau tom kev ua mov noj ces yog tam lub liaj xwb nkaus. Ho yog hab nyiaj txiag ces tsuas yog tus nyuag qaib npua do dig coj los yuav ntsev noj roj taws xwb, rau qhov xab maim thaum ub mas nws tsis muaj fais fab li peb xab maim no thiab nws tsis tau vam meej li xab maim no. Xab maim thaum ub mas ntsev noj roj taws los tsawg tsawg xwb, nws tsuas yog muaj nram tej nyuag tsev lawv ua muag xwb, nws tsis tau ua kiab khw li xab maim tam sim no. Ces nws tsuas yog mus yuav nram tej tsev uas lawv muaj lawv hu ua hab qhab ntawd xwb, mas nws tsuas yog hais tias tau cov ntsev noj roj taws qhov me ntsis xwb nkaus. Ces nkawd nyob nyob tau ntau xyoo los mus nkawd tau muaj ib tug ntxhais. Thaum muaj tus ntxhais ntawd hnub nyoog muaj li ntawm xya yim cuaj lub xyoo ntawd, ces txoj hmoo tsis muaj los yog tsis zoo, ces tus txiv tau mob mob nws tau tag lub neej txoj sia lawm, rau qhov xab maim thaum ub mas nws tsis muaj tsev tshuaj tsev kho mob li peb xab maim tam sim no. Ces nws tsuas yog nrhiav tej nyuag tshuaj ntsuab rau haus do dig xwb. Xab maim thaum ub mas nws tsis tau muaj vij tsam thiab ua rau yoov tshaj cum tom tom ces thiaj li mob kab npaws tau ntau hnub ntau hmo thiaj tau tag lub neej txoj sia lawm. Thaum tus txiv ntawd tau tag lub neej txoj sia lawm ces nws tsuas yog tshuav ob tug niam tub ntsuag lawm xwb. Ces tus poj niam ntawd nws kuj nyob tu nws tus ntxhais ntawd nyob nyob loj hlob los mus. Thaum tus ntxhais ntawd loj hlob hnub nyoog 16, 17 xyoo lawm ces tus ntxhais nws tiav hluas nkauj lawm. Ces nws laib ua poj ntsuam thiab tus ntxhais los nws kuj ua txiv tsis muaj txiv lawm ces kuj yog me nyuam ntsuag los kuj yog. Ces nyob nyob ntev mus ntev tuaj, ces muaj ib tug hluas nraug uas tus ntxhais ntawd muaj ib tug hluas nraug tuaj tham tham ces li sib nyiam. Rau qhov Nplog mas nws tsis zoo li peb Hmoob uas yuav yog hais tias tus tub tuaj coj tus ntxhais es yuav pais nrog tog tub nyob. Nplog mas nws tsuas yog hais tias yog tus twg muaj nyiaj muaj txiaj ces yog tuaj ua tshoob ua kos thiab nws yim neej yeej muaj txaus es nws yuav xav yuav tus ntxhais ntawd coj mus ua nyab ces nws thiaj li coj mus nrog tus tub nyob xwb. Ho tsis yog li ntawd ces tsuas yog hais tias yog tej yim uas nws ib nyuag txom nyem zog es tsis muaj nyiaj muaj txiaj uas yuav tuaj nta tshoob nta kos es kom zoo tsim nyog ces tsuas yog tus tub ntawd cia li los thawj tus ntxhais los yog los nrog niam tais yawm txiv nyob xwb. Ces nyob nyob nws muaj ib tug tub cia li nyiam raug tus ntxhais ntawd, nkawd thiaj li tau los sib sau ua ib yig neej. Tiam sis tus tub ntawd nws kuj niam txiv los kuj tsis yog tub neeg nplua nuj, rau qhov xab maim thaum ub mas nws tsis tau muaj tab laj tsis tau muaj xeem khab dab tsi li. Nws tsuas yog khwv tom liaj tom teb los ces yog tus nquag ces muaj nyuj muaj twm ces tsuas yog txaus noj txaus hnav los yog tsuas muaj thaj liaj coj los ua txaus mov noj xwb. Ho yog hais txog qhov yuav muaj nyiaj muaj txiaj es yuav khwv lag luam tom kiab khw los yog hais tias yuav muaj tsheb muaj ub muaj no ces yeej tsis muaj li. Yuav mus qhov twg los yeej mus ko taw xwb nkaus. ces tsuas yug ib tug nyuag twm npaum los yog cov muaj ces tsuas yog yug twm coj los laij liaj xwb. Tsis zoo li peb xab maim tam sim no yuav muaj tsheb es yuav coj los laij liaj es yuav tsis siv twm lawm. Rau qhov thaum ub mas nws yug tej twm tej nyuj ces nws tsuas yog yug los tua noj thiab coj los siv rau yim neej dog dig xwb. Ho yog yuav kom muag mus rau kiab khw los yog mus txawv teb chaws li niaj hnub tam sim no ces tsis muaj li. Ces nws nyob nyob, ob tug los nyob nyob ua ke tau muaj ob peb lub xyoo tom qab xwb, ces ua rau tus ntxhais ntawd nws kuj muaj me tub me nyuam li ob tug lawm. Ces tau tus vauv ntawd los mus niaj hnub mus laij niaj xyoo laij liaj xwb. Ces nyob nyob tom qab nws muaj ib xyoos tom qab ntawd ces tus ntxhais los yog nws tus poj niam tab tom coj me nyuam mos uas puv hli tsis ntev xwb. Ces nws tsuas yog nyob hauv tsev, rau qhov Nplog mas Nplog xab maim thaum ub los yog xab maim tam sim no Nplog tsis zoo li peb Hmoob es yog yog puv hli los yog yuav luag puv hli xwb ces nquag nquag yuav mus tom teb los yog tsis mus tom teb ces tsis tau noj. Ces yeej yuav tau mus tom teb xwb, lub siab nyob tom teb ntau tshaj xwb. Ces tus niam ces tsuas yog nyob hauv vaj hauv tsev ua tshais ua hmo los yog pub qaib pub npua qho me ntsis dog dig hauv lub vaj lub tsev tos tus txiv mus tom liaj los tsev ces tsuas kom tau hmo noj. Ces lub sij hawm ntawd ces tsuas yog xuas twm laij liaj xwb. Ces tus vauv ces niaj tag kis sawv ntxov ntxov cab tus twm nqis rau tom liaj mus laij liaj tag li xwb. Rau qhov lub liaj thiab ntawm lub zos nws nyob ib qho nyuag qhov ho deb tsawv. Ces txhua txhua hnub ces tsuas yog tus niam tais xa tshais los yog xa su mus rau tus vauv noj tag li xwb. Ces muaj ib hnub ces xa xa tom qab no muaj ib hnub ces tus vauv ntawd mus nyob tom lub tsev liaj ib leeg xwb, los sis tus vauv ntawd kuj xav tau lub siab phem zog. Ces tus vauv ntawd xav hais tias tus niam tais tseem hluas thiab zoo nkauj heev, xyov yuav ua li cas thiaj yuav tau deev niam tais li lauj. Ces tus vauv niaj hnub xav mus tom liaj ces niam tais xa su tuaj, xa tshais tuaj noj ces yeej xav ntsoov hais tias niam tais tsis muaj txiv lawm ces thiab tseem zoo nkauj tseem hluas heev, yuav xav sim niam tais seb ho zoo li cas. Ces tus vauv niaj hnub xav lauj, ces xav mus xav tuaj nyob muaj tom qab no muaj niam tais niaj hnub xa tshais xa su tuaj rau tus vauv noj laij liaj tom liaj. Nyob mus nyob tuaj lauj, ces tus vauv xav xav tau ib lub tswv yim. Ces tus vauv txawm xav hais tias, ab, niam tais xa su tuaj ces ntshe yuav tau khwv lub tswv yim kom phem seb puas tau deev niam tais lauj. Ces niam tais, muaj ib hnub niam tais xa su tuaj, xa tshais tuaj txog, ces niam tais txawm rau tshais rau vauv noj. Ces vauv noj noj tshais tag, niam tais nkawd noj tshais tag, ces vauv xav npaj no yuav tau tsab mob seb puas laib deev niam tais lauj. Ces npaj no ces vauv noj mov tag ces vauv tsab mob plab lauj, ces kom niam tais zuaj. Ces nyob tim tsev liaj xwb ces tsis muaj tshuaj dab tsi lauj, ces yuav zuaj ces yog mov kem plab na. Ces niam tais zuaj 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 ces vauv tias zuaj nram hav thiab, zuaj nram hav thiab. Zuaj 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 ib ntsis ces vauv khoom sawv lauj. Thaum vauv khoom sawv ces npaj no ces zuaj zuaj ces niam tais los txiv tuag los lawm ntau xyoo thiab niam tais los xav thiab lauj. Ces ua rau niam tais thiab vauv nkawd ces cia li sib muaj siab ces ob tug cia li sib deev lauj. Ces txij li thaum ob tug sib deev npaj sib deev li ntawd tag los ces txhua hnub tom qab ces niam tais mas xa tshais thiab xa su rau vauv noj tag li lawm xwb. Ces niam tais yeej tsis pub ntxhais xa li, ntxhais yuav xa los niam tais tias koj coj me nyuam mos mos ces koj nyob twj ywm kuv mam xa xwb. Ces niam tais niaj hnub xa tshais xa su rau vauv noj xwb lauj. Ces ob tug ces tsuas yog niaj hnub mus sib deev tom tsev liaj xwb ces tus ntxhais los yog tus poj niam nyob tom tsev ces tsis paub li lauj. Ces tseem zoo siab quas cas niam niam nquag nquag xa su rau, xa su xa tshais rau tus vauv noj lawm ces ntshe vauv ua liaj yuav tag. Tab sis tus ntxhais nyob tom tsev ces tsis paub, niam tais twb thiab vauv nkawd twb muaj siab, nkawd twb sib daj sib deev tom tsev liaj, nkawd twb sib tseg tsis taus li lawm. Ces zaj dab neeg muab tham los xaus li no xwb.